Mark sutkipana thupha bung 7. Upate chondan. Chang 1. Chuin Pharisee-te le danthusun ho lah a phabep khat Jerusalem a kona hung ho chu akoma ahung kikhom un. Chang 2. Hitiho chun aseijuite kimkhat in khutboh puma khutsil louva changlhah aneh u amu tauvin ahi. Chang 3. Pharisee-te le Juda-te jousen upate akhang akhanga ahung chonna dan amang un, khut phatecha sil ngim louva ane louhel ahiuve. Chang 4. Kiveina muna kona ahung jong ule tuiya kiphum masa louva ane louhel ahiuve. Chule thudang tamtah jong hatah a atuh a, aman dingu aneijun ahi. Khon, belcha, sum-eng, bel kiti ho chu aphum ji ngai u ahi. Chang 5. Chuin Pharisee ho le danthusun hon adongun, ibola naseijuite hi upate akhang akhanga ahung chonna dan mang louva khutboh a changlhah ane jiu ham, atiuvin ahi. Chang 6. Aman amaho chu adonbut in ajah uva, Isaiah themgaovin miphalem nangho thudol aseiya, hiche phung mite hin akamsung uvin eichoi-an un, alungthim u lah keiya konin latah ahi. Chang 7. Ahoi hitale amahon athuhil u hi mihem thupeh jeng ahil u ahijeh in, eihou jong hi moh ahi, tia kisun chu atahbeh ahi. Chang 8. Nanghon Pathen thupeh tahbeh chu nathaimil un, mihem akhang akhanga ahung chonnau dan joh mong nahatuh jouve, ati. Chang 9. Aman ajah uva, nanghon nangho akhang akhanga ahung chonna dan namandet theina dingun Pathen thupeh chu kichen tah in napaijuve. Chang 10. Ijeh inem itile Mosen, nanu le napa jabol un, chule anu le apa housea chu thihel hen, ati ahi. 11. Ahinla nanghon nahiti tijiuve, koi hile anu le apa jah a, kavanga naphatchomna dingu jouse chu Pathen a kipe ahitai, atile. 12. Hichu Pathen henga peh tina ahi, anu dingin jong apa dingin jong ima atohpeh ding najada jiuve. 13. Nangho chonna thu mi napeh son u chun Pathen thupeh nathaimil un, hitobang thil chu tamtah nabol jiuve, ati. Mi suboh thei thil ho. 14. Chuin mihonpi chu ahenga akou kit in ajah uva, nabonchauvin kathusei ngaiphauvin lang heto un. 15. Mihem apolama kona asunga lutna ama suboh thei imacha aumpoi. Asunga kona potdoh chengse chu asuhboh joh a ahibouve. 16. Angaina ding nakhang neiyan aumle ngaihen, ati. 17. Chuin aman mipi adalhah a insunga alut jouvin, aseijuite chun thulem chu adong chen tauvin ahi. 18. Chuin aman ajah uva, nangho jong hitobang loma hetna neilou nahi nalai uvem? Itobang hijongle pama kona mihem sunga lut chan chu alungsunga lut louvin, a-oi sunga alut in aposona a ahung doh jitan ahi. 19. Hijeh chun ama asuhboh theipoi, hichu nahet louhel u ham, ati. Hichu nehthei jouse neh hi bohna hilouvin angim soh e, atina ahi. 20. Chuin aman, mihem lungsunga kona hung pot chu hichetah chu mi suboh ahi. 21. Mihem lungsunga hung kon lunggilou. 22. Jon thanhoi, guchat, tolthat, mi ji toh jon, papsetna, gilou engsetna, mi doha bol, huhna, kimitthipna, kitaitom, hoitho, ngolna. 23. Hicheng thil phalou hi mi sunga konin ahung potdoh in mihem asuboh jin ahi, ati. Syrophoenicia numeinu tahsan. 24. Chuin akipatdoh in chukom mun chu adalhan, Tyre le Sidon gamkol sunga achetai. Hikoma chun in khatna alut in, koima ahetsah nom hih in, ahinlah akisel thei pon ahi. 25. Chutichun numei khat achanu lhagao bo vop ahin, ama chonchan chu ajan, ahenga ahungin, akengkhupi mua abohkhup pai jenin ahi. 26. Numeinu chu Greek mi ahin, anam lama chun Syrophoenicia mi ahi. Amanu chun achanu sunga kona thilha deldoh dingin ataovin ahi. 27. Ahin aman ajah a, Chate cheng vamasa tadih hen. Chate changlhah lahpeh a uichate koma selhah aphapoi, ati. 28. Ahin amanun ajah a, Ahinai, Pakai, hijongle dokhang noiya um uichan jong chate changlhah nehhel anehkhah ji khulah em? tin adonbut in ahi. 29. Chuin aman ajah a, Nathusei jeh chun chetan, thilha chu nachanu sunga konin apotdoh tai, ati. 30. Chuin amanu a-in lama achen ahile, achanu chu jalkhuna analup agatoh in, thilha lah anapotdoh tan ahi. Jesun nangong le paomo aboldam. 31. Chuin Tyre gamkol sung chu adalhan, Sidon ajotnin, Decapolis gam ajotpeh in Galilee dil len alhungtai. 32. Chuin mi nangong pao jong paochen theilou khat hi ahenga ahin puijun, achunga akhut angap dingin ataovun ahi. 33. Chuin aman mipi lah a konin achangin apuidoh in, akhut chalin ana sung akhoijin. 34. Chuin achil asetnin, alei athamin, chuin vanlam aven akhoisan ajah a, Ephphatha, ati. Hichu kihongin tina ahi. 35. Chuphatnin ana avangin aleigui jong akilhamtan ahile, kichentah in apao theitai. 36. Chuin aman amaho chu, Koima jah a seihih un, tin akhamin ahi. Ahinlah, aman ahakham cheh le amahon ahaseiphong cheh un ahitai. 37. Kidang asah behseh un, aman ijakai abolpha sohtai, nangong lah avansah in, paomo lah apaosah theiye, atiuvin ahi. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.